Baumela, unu paradisu in sos montes, unu logu in ube s'ùnicu sonu chi si podet intender est su 'e su bentu e su 'e s'abba. Unu logu de incantu in pedes de su Gennargentu, prenu de chercos de edade non connota, in ube si podet bider solu sirbones, marzanes e animales chi ziran in prena libertade. Est unu paradisu in sa terra nostra. S'intendet su sonu 'e s'abba chi arribat dae sas alturas, 'alat in mesu 'e sas perdas e si firmat in cussas pischinas mannas naschias in su tempus. Custu paradisu est Baumela, est in sos terrinos de Biddamanna Istrisaili, in su caminu betzu de Nùgoro Lanusei. Est acante a sa diga de s'Enel, chi abian frabicau in sos annos baranta, pròpiu pro s'abbundàntzia 'e s'abba. Si podet bider s'unda de s'abba chi 'alat a una pischina manna e si dividit in àteras pischinas prus minores, in ube sa zente abarrat ammaghià pro sa bellesa de custu logu, una pintura naturale in ube s'òmine no at pòtziu pònnere manu. In istiu, in sas bellas dies de afogu, si podet aer su bannu, si 'olat dae s'abba frisca a su calore chi mandan sas perdas. Unu logu cossizau pro che 'olare oras de pasu e de pache, in ube s'ùnicu sonu chi si podet intèndere est su 'e su bentu e su 'e s'abba chi 'alat chene tènnere mai unu fine.